Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lenai Gai ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 31 Mei 2021. Batang berita, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS deka naka ulih ngaga pemutus ke pemadu manah ungkup rayat ba negeri tu dikena napi pandemik COVID-19. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, naka bulan Mei tu, Perintah Sarawak udah nguna urung 242 juta ringgit belanja dikena mutuska rantai penyakit COVID-19. Ku iya, agih belanja nya mungkur ungkus kuarantin, bekal pemakai, logistik, perengka guna enggau ke bukai nyengkaum Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 1.0, 1 nyentuk BKSS 5.0 manggai 3 bilion ringgit dikena ngelempungka tating belanja rayat ketegal pandemik tu. Ba pesan Gawai Dayak 2021 kena Hari Minggu, iya meri jamin nyadi tuai pengatur nengeri, perintah GPS deka naka ulih napi pandemik Covid 19 di Sarawak. Kenu ku iya, iya berani madah nadai nengeri bukai ti ngagihka bantu khas ngemayuh agih belanja ke udah dibantai nengah BKSS 1.0 nyentuk BKSS 5.0 sepenyampau 2.6 bilion ringgit lalu nadai nengeri ti deka nanggung ungkus kuarantin ungkup rayat sida sereta nadai nengeri ti nguji deka meli vaksin kediri empu. Nangkan ke nya, Kepala Menteri nyemetak madah, perintah GPS mega deka bebendar nentuka program imunisasyen ungkup 2.08 juta rayat Sarawak bejalai enggau mujur lalu tembu dalam bulan Ogos taun tu. Ku iya, perintah besai udah ngemendarka perintah Sarawak meli vaksin kediri sereta ngaku sepital peribit nyadi palan meri vaksin. Pia mega Kepala Menteri madah rayat ditangkan terus nitihka atur pengawa standard SOP maya ngintu Gawai Dayak taun tu. Ku iya sebaka enggau pengerami Hari Raya Aidilfitri, tu kedua kali Gawai Dayak diintu betatak ketegal nangika pandemik Covid 19 ke benung nuntung menua enggau serata dunya. Iya mega minta ampun laban mayuh orang enda ulih ngerami gawai begulai enggau diri sebilik laban ditagang ngilah entara menua tauka zon ke udah ditetap ke pemaik pengelikun semua ari kena rampit Covid 19. Berita udah tu, raban bansa Dayak dikearap meri kerejasama dikena nentuka pengerekai Covid 19 ulih dipunas nengah chara nitihka SOP ke udah ditetapka perintah. Ku penemu Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing, mensia mayuh enda ibuh betalat penemu ketegal pengerekai Covid 19 laban igi penyakit tu utai ke enda dipeda lalu sebarang sapa aja ulih kena rampit enti sida nadai ngasika SOP. Saya punya kawan pun kena. Tadi ada punya sudah kena bergaduh. Saya mau terus terang kepada kita, kalau kita sudah kena mau gaduh pun tidak guna. Ini virus dari mana? Kita tidak lihat, kita tidak nampak, kita tidak boleh pegang. Paling mustahak, kita boleh bekerjasama mengikut ini SOP. Kalau kita ikut ini SOP, barulah kita bukan kata apa, boleh selamat. Dato Sri Tiong madah munyi nya maya operasyen matau SOP Gawai di Rumah Raymond Plain Gelam kena Hari Enam. Pengari khas Menteri Besai ke Republik Rayat China nya mega bisi ngabas Rumah Saging Layang seraya mesan sida serumah ngintu gawai nitihka SOP dikena nyeliahka Covid 19. Inilah kita tidak mahu rumah panjang pasal tahun ini pasal kawai kita dapat kluster kawai kita nak pihak kena nanti cuma tahun tempat tahun ini kita kawai tahun masa akan datang ataupun tahun depan tahun-tahun kita tidak dapat berkawai. Saya tahu ada orang tidak boleh terima ini keadaan, tetapi dalam masa sekarang kita tak mau terima pun mau terima untuk kebaikan diri sendiri. Agi bekaul enggau SOP ngintu gawai. Komuniti Dayak dipinta ngasika SOP sepanjai maya begawai lalu ukai semina maya bisi raban penerit adat datai. Pegawai Pelilih Sebauh William Manggoi madah, raban sida beratika nyau deka semua rumah panjai di Bintulu ngasika SOP ke udah dipadahka perintah lalu ngarapka pemereti nya dititih maya ngintu gawai. Apa yang saya mahu selepas ini supaya SOP yang ditunjukkan semasa lawatan kita ke tempat-tempat ataupun ke rumah-rumah panjang yang kita buat ini masih kekal, kekal diamalkan seterusnya semasa dalam kita gawai ini. Jangan saja masa lawatan nampak cantik tetapi lepas pasukan pemantauan itu balik SOP tidak tidak diikuti. Jadi saya serulah. Saya mohon kerjasama daripada semua masyarakat kita, masyarakat Iban dan semua masyarakat yang yang menyambut gawai pada tahun ini. Dari ini ikutlah SOP ataupun prosedur-prosedur yang ditetapkan. Iya madah munyi nya maya operasyen ngasi ke SOP Gawai di Rumah Raymond Pelin Gelam kena Hari Enam. Berebak enggau nya, Tuai Polis Pelilih Bintulu, Superintenden Zulkipli Suhaili madah PDRM deka bejalai ke pengawa matau baka ke udah digerah nitih ke atur PKP. Saya telah bentuk 18 pasukan pemantau termasuk pemantauan di peringkat pematuhan SOP Gawai dan juga pematuhan ke atas SOP PKP yang telah dikeluarkan oleh MKN di negeri Sarawak. Jadi pihak PDM akan laksanakan sebarang pelanggaran garis panduan yang telah dikeluarkan dalam SOP tersebut, kita akan ambil tindakan undang-undang. Raban pematau SOP Gawai ditumbuh lalu udah berengkah berjalai ke pengawak kenyau 28 Mei 2021 nyentuk 1 Jun 2021 mungkur 110 ikut PDRM, Upis Volunteer Malaysia Rela, Raban Penyaga Orang Periman Malaysia APM, Unit Penerit Adat Pengelikun Negeri UPKN enggau Upis Immigration Malaysia JIM dikena nentu ke SOP Gawai di Titia. Nampung isi berita. Program Community Empowerment Renggat 1 Pelilih Song diatur dengan kerjasama Komiti Pengatur Penyah Penusah Pelilih JPBD Song enggau Community Policing Pelilih Song. Program tu diatur berumah panjai ngau genturung pendiau bak sepanjai Jalai Temalat, Jalai Embuau, Jalai Takan ngau rumah bukai ke dampih jalai. Talimatnya dikemujur ke staf Arimayo Agensi lalu sidak berbagi ngagai dua raban. Ko Pegawai Kunsil Berupis Pelilih Song, Harry Don Bosco, programnya diatur dikena nerang ke SOP Ngintu Gawai Dayak nengah cara baru enggau SOP PKPB ungkup Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau Peranak Rumah Panjai. Jadi sehari tu kami ari sitak Menua Song, ari Opis Pelilih Menua Song, ari Opis DO bisi ngulu pengawa ngagai rumah panjai nerangka pasal SOP Gawai taun 2021. Jadi nyempulang pengawa kami tu bisi bala ari polis, IPD Song enggau ari Opis Pengerai ari sitak Song. Jadi kami tu tadi nyampaika tauka nerangka pasal SOP Gawai ti diberi perintah ngagai bala mayuh rayat kitai rumah panjai. Arap ke sida nitihka SOP ke dah dipadah tu lalu kena ngurangka tauka ngetuka penyerekai penyakit kubit baka ke bisi ba menua kitai kemaya hari tu. Udah nya Korporal Andras Ujai Lunggan madah, raban PDRM deka datai matau dikena nentu SOP dititih ke mensia mayuh. Jadi aku ari wakil ari PDRM, IPD Song, Balai Polis Song. Baka ke kitai ka ngetup ngerekai ke rantaian Covid-19. Polis endang memantau setiap hari pengawa rumah panjai ba pasar Song awak nyaga SOP lebih agi dalam masa gawai. Nangkan ke nya, pegawai ari Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM, Andy Wilan Sigan, meransang mensia mayuh titih meh SOP ngintu gawai. Mai gawai tu ila nyaga SOP kita ngena SOP norma baru munyi ku jaku jaku Melayu tadi. Iya nya kitai anang mindah ngagai bilik ke bilik tauka ngagai rumah panjai bukai lalu ngintu gawai ba bilik kitai empu lalu ngaduka pengawa kitai empu ba bilik ruang bilik kitai empu anang mindah ngagai bilik orang bukai. Lalu sapa ke bedau register vaksin tau register dulu. Sama ada ngena borang tauka ba sistem online lalu sapa ke udah dikangau orang ka bejik vaksin nganyung diri empu ngagai tempat bejik anang takut anang nangi ke jako bula lah sema jako madah ke vaksin tu ulih munuh semua laban vaksin tu kena ngintu kena nyaga pengerai kitai lalu pengerai orang bukai ke diau enggau kitai mega. Ngalih ngagai ripot Covid-19, Sarawak kemari ngerikodka 513 kes baru ngujungka penyampau semua kes diatu nambah ngagai 46,675 kes. Nitihka penerang ari JPBN Sarawak, urung 226 tauka 44.05% ari penyampau kes tu ditemu ba pelilih Kuching enggau Miri. Penerang silik ba pelilih menua ke bisi ngerikod kes baka ke ayan tu. Udah nya bisi empat kes pemati baru ketegal kena rampit Covid-19 ngujungka penyampau orang ke udah lesi bebadi laban penyakit tu terus nambah ngagai 284 iku. Ba penerang ke sama, Opis Pengerai Nengeri Sarawak JKNS udah ngenukuka dua kluster baru iya nya Kluster Gerigat Kabong enggau Kluster Sungai Parik Sri Aman. Udah nya JKNS bisi madah ke siti kluster punas iya nya Kluster Konsortium Bumi Kuching pengudah nadai ngerikod sebarang kes baru dalam kandang 28 hari. JPBNS mega ngaga pemutus ngerah enggau ngemaduka atur mindah bedagang dipekul PKPD ke ayan tu. Pia mega raban Polis Diraja Malaysia, PDRM, udah mantaika 26 kompaun ba pelilih Kapit 13, Bintulu tujuh, Kuching tiga, Kenawit dua enggau Lawas siti ketegal ngelanggar SOP baka ke diripih tu. Tu ngujungka penyampau semua kompaun udah dibantai kenyau 18 Mac 2020 nyentuk hari Minggu tu tadi bisi 6,897 kompaun. Udah nya raban Opis Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak bisi mantaika 22 kompaun di baruh kuasa BDA 11, MD Bau empat, MP Padawan dua, MD Dalat enggau Mukah dua, MD Menua Pesisir Sibu siti, MD Meradong enggau Julau siti enggau MB Miri siti ketegal ngelanggar SOP ke diripih tu. Tu ngujungka penyampau semua kompaun udah dibantaika PBT kenyau 1 Februari 2021 nyentuk hari Minggu tu tadi bisi 813 kompaun. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.